Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aprilip ulluisa 24-ani Inatsisartunut qinersissaagut. Tamanna pisortatigoortumik marlunngormat akuersissutigineqarpoq. Ataatsimiinneq Inatsisartut siulittaasuannit Lars Emil Johansenimit nalunaaqutaq 11-mut ammarneqarpoq. Inatsisartullu immikkut ittumik ataatsimiinnerat ataasiinnarmik peqquteqarpoq. Tassalu aprilip 24-ani Inatsisartunut qinersinissamik Naalakkersuisut siulittaasuata siunnersuutaa taasissutigineqarluni. Inatsisartunut ilaasortani 31-usuni ataaseq peqataasinnaanngitsoq minillugu aprilip ulluisa 24-ani Inatsisartunut qinersinissaq tamarmiullutik akuersissutigaat. Taamaasilluni pisortatigoortumik oqaatigineqarsinnaanngorpoq aprilip 24-ani qinersissasugut. Qinersinissamullu piffissanngorsimasoq Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Naliliinera malillugu Inatsisartunut qinersinissaq aatsaat kingusinnerusukkut nalunaarutigineqarusulerpat taava Inatsisartuni politikkikkut sulinermi qineqqusaarneq ersarippallaalissasoq ilimagineqarsinnaammat. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip qinersinissamut suaaruteqarnera partiinit assigiinngitsumik naliliiffigineqarpoq. Ilaatigut uggorineqarpoq inatsisissatut siunnersuutit pingaaruteqartut inaarutaasumik aalajangiiffigineqanngimmata. Ulloq 24. april. Qinersinissap suaarutigineqarnerani partiit qisuariaataat assigiinngillat. Pakatsinarpoq. Nuannaarsuarpunga suaarutigineqarmat. Tusaatissatsigivarput nutaamik suleriaqqinnissatsinnut. Pissussaat isigaara ajunngilaq. Inatsisartunut kingullermik 2014-imi novembarip ulluisa 28-ani qinersivugut. Qinersivimmi uani partiit tamarmik naalakkersuisuutitaqarsimapput, uani Michael Rosing suleqatigiissitsisuneersoq minillugu. Tassa 2014-imit ukiut marluk Demokraatit, Siumut Atassullu naalakkersuisuutitaqarput, 2016 naalersorli manna tikillugu Siumut, Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu naalakkersuisuutitaqarlutik. Naalakkersuinikkut angusat partiit isaanit qanoq innersut paasiniaavigaakka. Suli anguneqartut immaqa amerlanerusinnaaneranni kialluunniit takorluuisinnaavoq, kisianni demokratiap aqqani ukioq manna naliisoqarnissaanut inissiineq isumaqarpunga inissimaniittoq. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartut upernaaq manna naammassillugu inatsisiliuutussaagaluarpaat, tamannalu naammassineqannginnera uggorineqarpoq. Aalisarnermut inatsisissaq naammassillugu suliarineqanngimmat aammalu mittarfiit tallineqarnissaannut tunngasut aamma aningaasalersornissaat angumerineqanngitsoormata inuiaqatigiit taakku aamma assut annertuumik utaqqigaluarmatigit. Naalakkersuisooqataasulli Inuit Ataqatigiit allatut naliliipput. Isumaqarpunga siunissami atigarissaarnerup periarfissinneqarnissaa, tassa inuiaqatigiinni akilersinnaassuseq aammalu aningaasaateqassuseq akiligassallu appasinnerusut suliarinissaanut toqqammavissamik pitsaasumik Inatsisartut Naalakkersuisullu angusarissaarsimasut. Ikke voldsomt meget, må jeg være ærlig at sige. Jeg synes, der Una qinersivik angusaqarfigerujussuanngitsutut nalilersinnaavara. Tassami Naalakkersuisut nikissimapput taamatullu aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut naammassineqarsimanngilaq. Taamaammat oqarsinnaavunga annertunerusumik angusanik taasaqarsinnaannginnama. Qinersinerup aallartinnerani ilissi naalakkersuisooqataavusi. Tassa naammagisimanngilaq taava una qinersivik? Naammagisimanngilara una pissutigalugu ingerlalluartutut misigaluta imaat initsinniik immaqaluunniit akisussaaffimmi arsaarneqarnikuunerput taanna uggornartorujuummat. Qineqqusaarneq aallartereerpoq. Qinersinerullu kingorna suut ilaatigut sulissutigineqassanersut apeqqutigiganni ima akipput. Tassa inuussutissarsiut pingaarnerpaartaat aalisarneq taanna inatsisiliuuttariaqarpoq. Tassami nunatta nammineq massakkut namminiileriartornissaanut aqqutit ingerlanneqarneranni suliassat suli annertoorparujussuunerat tassani oqaatigineqarsinnaavoq. Inuussutissarsiornikkut siuarsaanissamut toqqammavissat suliarineqartut ukua isumaqarpunga periarfissat nutaat taaneqarsinnaasut. Inuit akisussaaffimmik tunineqaqqittariaqarput. Inuit upperineqaleqqittariaqarput. Taamaattumik taanna suliassaq uagut annertuumik suliariniarparput ataatsimut isigalugu. Qinersisartut aqqusinermi naapitagut amerlanerit aprilip 24-ani qinersiartornissaminnut qilanaalereerput. Aammalu ilaqarput qinersiartornissamut nalornisunik. Aalisarnermut inatsisissap mittarfissallu qulakkeerneqannginnerat uggorineqarpoq namminiilivinnissarlu eqqartorneqarnerusariaqartoq aamma isumarsuutigineqarluni. Qinersisartut aqqusinermi naapitagut amerlanerit aprilip 24-ani qinersiartornissaminnut qilanaalereerput. Kalaallit uagut qinersinermut nuannarisaqartigigatta. Soorlumi aasiit taanna misigissuseq aggertoq. Soorunami pisissaaffigaakka ornissavara. Facebookimi kisianni qinersiartornissaanut assut pilerigalugu qinersiartorluaqqullugillu inuit. Aammali qinersiartornissamut nalornisunik ilaqarput. Qilanaariarsimaneq, pilerisariaqarnerput ukiuni sisamani kingullerni ingerlatsineq marrisimasoq qanoq ilillugu nalileqqittariaqarnerput. Qineqqusaarnissami qinersisoqarnerullu kingorna nunatta namminiilivinnissaa nunarpullu qanoq aningaasarsiussanersoq eqqartorneqarnerussasoq qinersisartut arlaqartut isumaqarput. Namminiilivinnissamut eqqartorisorujussuuvugut ukiuni makkunani. Taakkua qanoq ittut piviusunngortinneqassappat taavalu aamma suut aningaasarsiorfiit. Taakku isumaqarpunga eqqartorneqarnerusariaqartut. Isumaqarpunga nunarput 2018-inngortumi namminiileriartuinnissatsinnik sukataarujussuartariaqalersugut. Aammalu suliffissat nutaat inunnillu isumaginninnermut tunngasut pingaartinneqarput. Nutaanik isummanik suliffissanik nutaanik pilersitsiortarnissaq kaammattuutiginartorujussuuvoq. Pingaartumik meeqqanut. Meeqqanut tunngasut taakkua malinneqarsinnaanngillat. Aamma ikiortariaqartunut. Soorlu utoqqarnut namminneq ikiorsinnaanngitsunut. Aalisarnermut inatsisissap mittarfiliorniarnerillu qulakkeerneqannginnerat uggorineqarpoq. Kingullermik qineqqusaarnermi aalisarnermi inatsit taamatullu mittarfiliornissaq taavalu mittarfinnik tallilerinissaq piviusunngunngitsoorput. Nutaanillu partiiliortoqarnera qinersinerup inerneranut sunniuteqassangatinneqarpoq. Tassa aamma Landstingi allannguuteqarnissaa ilimanarmat. Partiit amerlangaaratta ikittuaqqani tunuliaqutaqarlutik isaasannguatsiarput. Taama qinersisartut ikitsigisugut. Partiiararpassuit tassami. Ilai ipiartorput ilaa. Aallerfigineqassappat soorunami partiit tamarmik. Pissanganartorujussuuvoq inernissaa. Uani qinersinissami allaanerussutaasunut ilaasaaq partiit marluk pilersinneqareersut Siumumiisimasup Vittus Qujaukitsup partiip pilersitaa Nunatta Qitornai taavalu Demokraatineersimasup Michael Rosingip pilersitaa suleqatigiissitsisut sassartitsinissaminnut akuerineqassappata partiit arfineq-marluk sassartitaqassammata. Qinersinermut taakkua qanoq sunniuteqassanersut politikkikkut naliliisartumut apeqqutigigatsinni ima akivoq. Tassa akuerineqassaaq soorunalimi qineqqusaarneq arlaatigut qanoq sunniuteqarfigeqataasussaavaat aammalu immaqa isummat assigiinnginnerusut illuatungaani imminnut ungasinnerusut tassani tussaassapput oqallinnerlu taanna inuiaqatigiit iluanni pisariaqartinneqartut isikkoqarpoq ukua partiitoqqat imminnut qanilluallaarsimanerat taanna immikkoortikkuminaallunikuugami taamaattumik isummanik nutaanik pinngoqartitsineq aamma annikillinikuulluni pisariaqartipparput isummanik nutaanik oqallinnermi qineqqusaarnermi pisoqarnissaa taannalu pissanganarpoq pissanersoq imaluunniit pissannginnersoq. Taava qinersisartunummi qanoq sunniuteqarsinnaava? Tassa qinersisartut arlaatigut eqqarsaqqinnissaminut periarfissaqassapput suut aallunneqarnerusariaqarput inuiaqatigiit iluanni aamma Inatsisartunut oqariartuutissat suut apuukkusunnerivaat aammalu suut neriuutigisinnaavaat suliniutissat ullutsinni pisinnaasatta aningaasaqarsuutitkullu angusinnaasagut suunersut tulleriiaarinermi anguneqarsinnaapput kiisa sisamat tulliuttut ingerlaneranni. Tassa partiit amerlapput qularnanngitsumillu partiit pioreersut pilersinneqartullu sassarteqassagunik qineqqusaaruteqassaqaat. Taava qineqqusaarutissatut suut pingaarnersaassasut illit ilimagaajuk? Tassa imaat qinersisartut taakkua assigiinngitsut misissuiffigineqarneranni ilinniartitaaneq ulluinnarni atugarisat isumaginninnikkut. Taakkua annertuumik imaat kissaatigineqartut oqallinnissamut isikkoqarput. Tassaapput taakkua imaat isummani nutaanik pinnguartitsiviffissatsialaat aamma inuiaqatigiit ilinniarsimassutisikkut eqqarsaatigiuttut suli kivinneqaqqinnissaat tassani pisariaqarami alloriaqqissagutta aammalu qinersisartut tamanna arlaleriarlugu ersersittariaqarpaat arlaatigut nikeriaqqissagutta tamakkiinerusumik sulisinnaasut ilinniarsimasut taakkua pisariaqartinneqartutut eqqartorneqartarput. Steen Lund, qujanarsuaq maanga takkussinnaagavit. Illillu. Nunatsinni qineqqusaartoqarnerata nalaani apeqqutit nunatsinnut tunngasut danskit naalakkersuisuiniit eqqartorneqassanngitsut ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen ministeriminut allappoq. Taassuma tunngavilersuutigaa nunatsinni qineqqusaartoqarnera danskit tungaaniit akuleruffigineqannginnissaa pingaaruteqartoq. Taamaattumik politikkikkut tunngasunik danskit ministerii ataatsimeeqatigineqarnissaat kaammattuutiginngilaa qineqqusaarnermi atorneqarsinnaaqinammata. Tamannalu nunatta Folketingimi ilaasortaatitaanut aamma atuuppoq. Inatsisartunut qinersisoqarnissaanut partiit sassartitassaminnik saqqummiussisut siulliit tassalu Demokraatit pingasunngormat saqqummiipput. Demokraatit sassartitassaat maannamut 30 missaanniipput. Naatsorsuutigineqarpoq suli amerlanerit qineqqusaartinneqarumaartut Demokraatilli sinnerlugit qineqqusaarnissamut nalunaarfissaq kingulleq marsip 27-ani pissaaq. Tamannalu peqqutigalugu qineqqusaartussat amerlanerusinnaanerat ilimagineqarsinnaalluni. Inatsisartunut 2014-imi qineqqusaartoqarnerani Demokraatit 18-inik sassartitaqarput sisamanillu Inatsisartunut isertitaqarlutik. Demokraatit siulittaasuata Randi Vestergaard Evaldsenip suut pingaarnertut qineqqusaarutigineqarumaarnersut ima oqaatigaa. Pingaarnertut qineqqusaarutigisassarivarput innuttaasunut kiffaanngissutsip uterteqqinnissaa. Massakkut eqqarsaatigalugu ukiuni 40-ni aappaluttorujussuarmik ingerlariuseqartoqarsimavoq aammalu innuttaasut ajoraluartumik kiffaanngissusiiarlugit. Tamakkua uterteqqikkusuppagut innuttaasunut aammalu suliffeqarfinnut. Tassa minnerpaamik 30 qineqqusaartilerparsi. Siulittaasutut qanoq misigisimavit taama amerleriartigisimanera? Nuannertorujussuuvoq aamma tanngassimaarnartorujussuuvoq taama amerlatigisunik sassartitassaqarluni. Taassumalu saniatigut suli amerlanerulernissaat qularinngilluinnarlugu. Aamma nalunngilarput tusagassiuutininngaanniit naqissussigaannikuugaluarpugut isaasalerlugit immaqa toqusussatut. Taamaammat illuatungerluinnaani takutitsisinnaalluni tanngassimaarnartorujussuuvoq takutiinnarpaalu qanoq atorfissaqartitsiginersugut maani nunatsinni. Demokraatit qineqqusaarnerminni nutaaliornissartik tusagassiortunik katersortitsinerminni oqaatigaat. Tusagassiortunik katersortitsinermi periuseq atorneqartartoq malillugu tassa imannak ingerlanneqarpoq. Qineqqusaarnermili periuseq nutaaq Demokraatinit atorniarneqarpoq. Facebookikkut annertoorujussuarmik qineqqusaassuugut, taanna inupparpassuarnut anngussinnaaneq amerlasuutigut tusagassiuutiniilluni sukkanermik anngussinnaanera takusinnaalereeratsigu Facebooki annertuumik atussuarput. Facebook aqqutigalugu Niels Thomsen qineqqusaassasoq ippassaq avammut tusarliunneqarpoq. Massakkut politikkikkut ingerlatsineq assorujuk ajorivara. Niels Thomsen Inatsisartuni 2009-miit 2011-mut ilaasortaasimasoq qineqqusaarnissaa tusagassiuutinik sammineqangaatsiarpoq. Niels Thomseniuvunga Demokraatit sinnerlugit qinigassanngortippugut. Facebookikkuinnarli qineqqusaartoqalinngilaq. Demokraatit sinnerlugit sassartussat qimerlualaaraanni inuusuttut sassartut ikinngillat. Taakkununnga ilaavoq 23-nik ukiulik Malene Vahl Rasmussen. Det vigtigste for mig er, at Demokraternes ideologi, den kommer Uannut pingaarnerpaavoq Demokraatit isumaat anguniagaallu inuiaqatigiinnut paasinarnerpaamik apuunneqarnissaat. Uannut pingaarnerpaajunngilaq Inatsisartunut ilaasortanngornissaq. Pingaarnerpaarli tassaavoq Demokraatit anguniagaat ersersissallugit. Folk til at forstå, hvad det er, Demokraterne står for. 25-nik ukiulik kommunimut ukioq kingulleq qinersisoqarnerani sassarnikuusoq Inatsisartuni qineqqusaarnissamut piareersimavoq. Inuusuttuuvunga taavalu isiginikuuakka politikerit utoqqasaat. Taava tassa piareersimavugut inuusuttuullu taama tassaniissialernissatsinnut. Demokraatit sassartitaat inuusuttortaqarluarneri tanngassimaarutigineqarpoq. Ukiut kingulliit sulisimanerput sikkertitsiartulersimasoq inuusuttuni tanngassimaarnarlunilu ajugaasimaarnaqaaq. Qinersinermi kingullermi Demokraatit Inatsisartuni sisamanik ilaasortaatitaqalerput. Qinersiviulli naanerani pingasuulerput. Tassani Michael Rosingip Demokraatinit aninera peqqutaalluni. Uanili qinersivimmi amerleriangaatsiarnissartik naatsorsuutigaat. Nuannaassuugut, nuannaartorujorujorujussuugut 13-12 isersinnaappata. Angusinnaavisi? Angusinnaavarput, aamma upperivarput. Qinersinermi kingullermi Demokraatit 3469-inik taaguuneqarput. 2013-imi Inatsisartunut qinersinermiit 1600-ungajannik amerlanerusunik taaneqarlutik. Mittarfinnik pingasunik senatorniarnernut ukiuni pingasunngulersuni pilersaarutit Inatsisartunut qinersisoqalernera peqqutaalluni Inatsisartunngortussat Naalakkersuisunngortussallu allannguiffigisinnaavaat. Mittarfiliortiternissanut pilersaarutit uani qinersivimmi annertuumik oqallisaapput. Naalakkersuisooqatigiinnissamut Demokraatit, Atassut kiisalu Siumut 2014-imi atsioqatigiinnerminni mittarfiit, tassalu Qaqortumi mittarfik nutaaq sananeqassasoq kiisalu Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat atsioqatigiissutigaat. Taamatullu aamma Siumut, Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu naalakkersuisooqatigiinnissamut atsioqatigiimmata tamanna ingerlateqqinneqarluni. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat taamatullu Qaqortumi nutaamik mittarfiliornissaq Inatsisartut 2015-imi ukiaanerani qamani ataatsimiinnerminni aalajangiiffigeqqaarpaat. Tassa 2015-ip ukiaaneraniilli mittarfiliortiternissanut suliat aallartipput. Kalaallit Airports juulip aallaqqaataani ukioq 2016-imi pilersinneqarpoq. Kalaallit Airportsillu suliassaralugu mittarfiliassanik pilersaarusiornerup misissuinerullu ingerlannissaa. Ukiaq Inatsisartut ataatsimiinnermini una pingajussaaneerlugu akuerimmassuk tassani aamma akuersissutigivaat mittarfiliornissanut pilersaarutit aningaasalersornissaannut siunnersuutit. Ima suliaq ingerlaqqippoq, tassa Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiinnermini oqaluuserisussaagaluarpaat akuerissagunikkullu akuerisussaagaluarlugit, tassa 2 milliard koruunit avataaniit atorneqartussat. Taakkullu 2 milliard koruunit Kalaallit Airportsimut ingerlateqqinneqartussaagaluarlutik. Tassa 2 milliard koruunik akuerneqartuuppata naatsorsuutigineqarsinnaagaluarpoq septembarimi ukioq manna Nuummi mittarfik tallilerlugu aallartinneqarnissaa. Inatsisartunut qaammatip tulliani qinersissaagut. Naalakkersuisooqatigiilersussat mittarfiit pillugit qanoq aalajangiumaarneri tassani mittarfiit sananeqarumaarnerinut aalajangiisuussapput. Maannalu pilersaarutaasut tassalu Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat Qaqortumilu nutaamik mittarfiliornissaq Inatsisartunngortussanit aalajangiiffigineqartussaalluni. Inatsisartunngortussat soorunalimi aningaasartuut annertuut tamakkua aalajangiiffiginissaannut tassa taakkuupput matuersaataasussat taamaattumik Inatsisartut nutaat pissanganassapput qanoq isummersussanersut nunatta tamaat aningaasarsiorfiginissaanut eqqarsaatigalugu. Naak Inatsisartunut qinersinissaq suaarutigineqareeraluartoq mittarfinnut pilersaarutit ingerlaannassasut Kalaallit Airportsip siulersuisui tusagassiutinut taama nalunaaruteqarput. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaannut Qaqortumilu nutaamik mittarfiliornissamut aningaasaliinerit Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerini akuerineqartussaagaluarput. Qinersisoqartussanngormalli aalajangiinissaq kinguartinneqarpoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaannut suliariumannittussarsiuusinissap maajimi ingerlaannassasoq siulersuisut ataatsimiinnerminni aalajangerpaat. Nuummi mittarfiliassap aallartinnissaa 2018-imi oktoberimi pisussatut pilersaarutigineqartoq kinguaatoorsinnaanera Kalaallit Airportsimi siulersuisunut siulittaasoq Johannes Egholm Hansen tusagassiutinut tamanna nalunaarutigaa. Erseqqissaasutigaluguli sanaartornissap kinguaatuunnginnissaa sulissutigineqassasoq. Ilulissani Qaqortumilu pilersaarutit qinersinerup sunnissanngikkai siulittaasup naatsorsuutigaa. Mittarfinnit allarluinnarmut kalaalimerngit nunanillu allanit nerisassat kalaallit inaluaanut peqqissusaanullu qanoq sunniuteqartarnersut ilisimatuusutsikkut misissorneqarniarpoq. Misissuinissamullu Qaanaarmiut anaat tassa katersorneqassapput. Annat misissornerini kalaallinut nerisassat suut peqqinnarnerunersut paasiniarneqassaaq. Misissugassap siunertaa tassaavoq paaserusukkatsigu kalaaliminertoraangatta peqqinnerusaarnerluta qallunaaminertoraangattaminngaanniit. Qaanaarmiullu inalugaasat tappioqarnartuisa misissuiffiginissaat Ilisimatusartup aallutissavaa. Qaanaarmiummi nerisaat pissutigalugit misissuiffiginissaat immikkut tulluartutut nalilerneqarput. Kalaalimerngit eqqarsaatigigaanni Qaanaaq pingaartorujussuuvoq. Qaanaami imaakkami ukiup ingerlanerani ilaatigut kalaalimerngit annertusartut taavalu Qallunaat Nunaanninngaanniit nerisassat ikinnerusarlutillu. Innuttaasut misissuinermut peqataarusuttut angerlarsimaffimminni annatigunissaannut atortorissaarutinik tunineqassapput. Annallu Qaanaami peqqinnissaqarfimmut tunniunneqartassapput. Misissorniarakkit ukiup ataatsip ingerlanerani ilaannikkut kalaaliminertoraangatta ilaannikkullu nunani allaninngaanniit nerisassani nerisaraangatta inalukatsinniittut tappioqarnartut qanoq tassunga sunniuteqartarnersut. Kalaallit nerisaasa allanngorneri qanoq timitsinnut sunniuteqarnersut paaserusunneqarpoq. Kalaallit Nunaanni piffissaq sivikitsunnguaq ingerlanerani nerisassagut allanngorujussuarnikuupput. Ukiut immaqa 50 qaangiupput neqitortarnerusarpugut, orsutortarnerusarpugut ullumilu allani nerisaqartarluta tamangajatta. Iffiat naatitat nunanilu allanit nerisassat kalaallit peqqissusaannut sunniutai paaserusunneqarput. Neriuppunga misissugassaq una naammassippat paasilluarsinnaagipput kalaallinut nerisassat suut peqqinnarnersut. Ilumoorpoq aamma uagutsinnut peqqinnarnerusut soorlu naatitat iffiat tamakkutornissarput. Imaluunniit imaappa kalaalimerngit uagutsinnut peqqinnarnerusut. Qaanaarmiut 20 missaanniittut misissuinermut peqataarusunnissaat neriuutigineqarpoq. Ukioq ataaseq allortarlugu Issittumi inuusuttut timersornikkut imminnut unammiuaaqatigiittarnerat kulturikkullu avitseqatigiittarnerat Arctic Winter Games 2018-imi Pisussaq Canadami sapaatiuppat aallartissaaq. Northwest Territoriesimi illoqarfinni Hay Riverimi South Smithimilu marsip 18-ianiit 24-ata tungaanut Issittormiut unammiuaaqatigiissapput. Nunatsinniit Arctic Winter Gamesimut peqataajartortussat katillugit 168-iupput. Nunatsinniit timersortartut inuusuttut 107 peqataasallutik, taakkua saniatigut sungiusaasut, kulturilerisut, ikiortit, Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianniit kultureqarnermullu naalakkersuisoqarfimmit sinniisut tusagassiortut immikkullu qaaqqusat nunatsinniit aallaqataasapput. Arctic Winter Gamesertoqarnerani inuusuttut Aasianneersut aamma peqataasapput. Unammiartornissaminnullu piareersaleruttortut naapippagut. Aasiaat timersortarfianiippugut. Arctic Winter Gameseriartussat ilaat sungiusaleruttorput. Aasianninngaanniit siloartartut marluk isikkamillu arsartartut marluk peqataasussaapput. Erinisuppunga pissangallunga. Tina Rafaelsen mikisuullunili angusarissaartarluni siloartarpoq. Ilaatigut Danmarkimi 2016-imi landsbadmintonstævnertoqarnerani guldinnappoq. 2017-imilu Faroe Islands Openingimi sølvinnallunilu guldinnappoq. Maannakkullu Ilulissani pissartanngorniunnermi peqataaqqammerpoq. Arnani ataasiakkaarnermi pissartanngorpunga, avannaani pissartanngorpunga. Taava tuupi marlukkaarnermi, taavalu akuleriinnermi tuunngorpunga sølvinnallu. Jonas Jensenip Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffianniit Arctic Winter Gameseriartussat angalanissaat aaqqissuuppaa. Aaqqissuussaanera naqqaninngaanniit pilersaarusiorneq ataqatigiissaarineq taavalu ingerlanneqarnerani aamma aqutsisuuneq. Chef de missionimik taasarpaat taava aasiliariussanngilaq kisianni ukua kalaallit aallartitat sullissavakka. Siloartartup Kjeld Svendsenip Arctic Winter Gamesimi peqataanissani naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. Siullermik ilimaginngikkaluarakku Arctic Winter Gamesimut toqqagaanissaa. Pissangalaarpunga suu qanuulerpoq. Immaqa kisianni taamatorsunngilaq. Illup iluani arsartartut marluk Aasianniit peqataasussatut aamma toqqarneqarput. Qanoq paasiviuk ilaasussaassuit? Pisianerfigitikka. Qanoq? Decembarimi qassiganilu. Taava nuanneq. Sapaatip akunnera qassit sungiusarparsi? Arsarniarama marloriarama. Taava Arctic Winter Gamesimut immaqa tallimat. Sapaatip akunnerani. Semifinalimut anngutissagutta arfinileriarluta unammissuugut. Taava anngutissanngikkutta sisamat. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani takutissinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaasammata. Ajunnginniarisi.